Lero pa Nyasa VoiceBox, mkulu wina akufuna kuwauza Amalawi kuti ngati mufuna kuti dziko lathu la Malawi lipite patsogolo ndi chitukuko, tiyenera kusiya ndale zosankhana mitundu komanso ndale zomangosapota chipani mchimbulimbuli chifukwa chakuti mwina mtsogoleri wa chipanicho amachokera ku mtundu wathu. Zimenezi akunena kuti Atupele Muluzi ndi munthu mmodzi amene ali ndi kuthekera kotukula dziko lino, koma Amalawi ambiri sangavotere Atupele Muluzi chifukwa chakuti mwina sagwirizana ndi chipembedzo chawo komanso mtundu umene Atupele Muluziwo akuchokera, zinthu zimene zili zobwerera mmbuyo komanso zosafunira dziko lino zabwino. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox tikamvera akulu amenewa, ndipo akamaliza, mwachizolowezi timati mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Ya, nde VN, tikufuna tiyankheko nkhani yokhuzana olemekezeka bwana Atupele Muluzi. I think kuti anthu ambiri tikamuona Atupele Muluzi timamuona ngati munthu amene wasowa zochita ku dziko la Malawi, koma kwa munthu amene amamudziwa bwinobwino, Atupele Muluzi ni munthu oti ali ndi zochita, koma ndi munthunso amene amalifunira dziko la Malawi zabwino. Koma pali zinthu ziwiri kapena zitatu zimene zimapangisa kuti Atupele Muluzi asaonekere kuti munthu ni wofunikira kwa anthu. Tingopereka chitsanzo choyambilira. Tinali ndi wolemekezeka malemu Bingu wa Mutharika, anali ndi kachipani m'Malawi. Anthu sitimamuvotera Bingu wa Mutharika. Why? Timayendera ndale zachipani. Timamuona ngati mmene kachipani kakuonekera kuchepa ka Bingu wa Mutharika, ndiyoti iyenso mmutu mwake mukuoneka chimodzimodzi. Zinatengera olemekezeka Dr Bakili Muluzi kumutenga Bingu wa Mutharika kuti, "Iwe, tesa chipani chako, bwera ku chipani cha UDF fo uli ndi utsogoleri." Bingu wa Mutharika atapita ku UDF, chipani cha UDF ndikutenga boma. Kenako Bingu wa Mutharika ndikutuluka chipani cha UDF ndikukapanga chipani chake cha DPP. So kunapezeka kuti anthu ambiri tinayiwala kuti Bingu wa Mutharika, kuti aonekere ku gulu la anthu kuti munthu ndi kaswiri pa chitukuko, zinatengera Amuluzi kuti anthu timudziwe Bingu wa Mutharika. Koma pa nthawi imene timayendera ndale za chipani, Bingu wa Mutharika sitimamuona kuti ndi kadaulo pa nkhani za chitukuko. Chimodzimodzi zimene zikuchitika mwa Atupele Muluzi. Anthu tikazafuna kuti tipange chitukuko, dziko la Malawi litukuke, tizamuvotera Atupele Muluzi posayang'anira chipembedzo chimene amachokera, posayang'anira mix ya mtundu, kuti bambo anachokera kuti, mayi anachokera kuti. Chifukwa chiyani ndikulankhula zimenezi? One example, pitani ku ma radio onse aku Malawi. Ndi radio iti imene imakhala ndi nthawi yomulongosola Atupele Muluzi mmene alili? Palibe. Pitani ku matelevishoni aku Malawi. Ndi televishoni iti imene imatenga nthawi kuyima ndi kulongosola zokhuzana Atupele Muluzi, za maphunziro ake, za ndale yake, mmene wayendera pa ndale? Palibe. Chifukwa chiyani? Kuli ma mixed reaction. Anthu amaona kuti akakamba za Atupele Muluzi ndiye kuti akukamba za Achiyawo, akakamba za Atupele Muluzi ndiye kuti akukamba za Chisilamu, akakamba za Atupele Muluzi ndiye kuti akukamba za Amuluzi. That is failure pa chitukuko cha dziko. Tipereke chitsanzo cha Atupele Muluzi. Wagwira ntchito zosiyanasiyana ku Malawi, m'maunduna osiyanasiyana ku Malawi. Kodi ndi unduna uti umene munthu angabwere pano kuti unduna wakuti unasokonekera chifukwa choti Atupele Muluzi amayendesa umeneko, anaba ndalama? Unduna wake uti? Koma still until now palibe television imene imabwera ndi kumuyamikira Atupele Muluzi kuti ngati kuli mnyamata amene amazipereka pogwira ntchito ndi Atupele Muluzi. Palibe. Inuyo tulusani kuti radio station yakuti inakhala ndi program yongomuyamikira Atupele Muluzi ngati mmene akupangira mjowo Kabambe ndi Katakwe. Kabambe aoneka bwanji Katakwe pa chitukuko cha dziko? Umachita kuti iyeyo amangogwira ntchito ngati governor wa Reserve Bank of Malawi, pamene Atupele Muluzi anagwirapo ntchito m'maunduna osiyanasiyana. Anthu amene tikuafuna pano ndi amene angaonese ukadaulo kuti unduna wina uliwonse uyende mwabwino. Koma mapeto a zonse timavutika ndi tonse, samavutika Atupele Muluzi. Ndale izizi zoyang'anira mtundu, koma tikapita mma radio station ndikumayimba ati zipanga ndale wosayang'ana mtundu, koma inu ya ma radio station mukuyang'ana mtundu wa munthu. Kumapita kuma television tizipanga ndale wosayang'ana mtundu wa munthu, chipembedzo cha munthu, koma inuyo mukupanga ndale za chipembedzo. Tatiyeni titenge ma candidate wonse kuyambira pa bwana Chakwera, a Mutharika tayika, Atupele Muluzi tayika, a Kabambe tayika. Tatiyeni tafufuza anthu amene mmitu mwawo, amene lero lino mutu wawo ungapalase kuti dziko la Malawi lipite patsogolo ndi ndani? Ndi Atupele Muluzi. Koma anthu samakamba chifukwa chonena kuti background ya Atupele Muluzi ali mix, akuchokera kuchichewa, akuchokeranso kuchiyawo. Chifukwa chodana ndi anthu achiyawo, basi mangobwera, ayi, Atupele Muluzi ndi bwana, Atupele Muluzi osakhazikika. Okhazikika ndi ndani? Achina Kabambe ngati ali okhazikika kundale, ayamba liti kupanga ndale? Ayamba liti? Achina Chakwera ngati ali okhazikika kundale, tatiuzeni zimene atipangira abwana Chakwera. Simungazinene. So Malawi azakhala ovutika ngati tingayendese dziko la Malawi tikuyendesa kalabu, kuti ine ndizingosapota player uyuyu for choti amasewera kalabu yanga. Dziko la Malawi lizakhala lovutika. Koma tikazafuna kuyendesa dziko la Malawi ngati national team, kumpasa support player posatengera kuti ndi wa kalabu imene ine sindimasapota, dziko la Malawi lizachita bwino. Komano zachisoni kwambiri kuti timamudziwa Atupele Muluzi ngati ndi munthu amene sakudziwa china chilichonse, kumachita kuti inu mukudziwa maphunziro amene Atupele Muluzi ali nawo, kumachita inu mukudziwa bwino lomwe kagwiridwe ntchito ka Atupele Muluzi. Koma radio station iti imene inataya nthawi mmene mumapangira za achina Kabambe? O, ndi wa economy. Kodi Atupele sanapange za economy? Atupele sanapange za economy kuma radio? Kuti yankheni. Ah, ni munthu wanzeru. Ah, ah, inu nzeru zake zoposa mwa Atupele Muluzi zikuchokera kuti? Ngati kunali munthu amene amapanga ndale za clean, osatukwana munthu mnzake, anali Atupele Muluzi. Koma marediomo mulizi osayamikira kuti Atupele Muluzi ni munthu amene amapanga ndale za mtendere. So tikazafuna kuti Malawi atukuke, tizayika munthu pa president potengera chikhalidwe, maphunziro komanso kuthekera kumene ali nako. Za mtundu izizi tizasiya aside. Lero tili busy, o, adadiwo, adadiwo. Tatiyeni taona adadi. Adadi ni munthu wabwino kwambiri, koma tatiyeni tiyang'ane pambuyo pa adadi. Anthu ake tu ndi omwe aja amene akuyankha milandu yosiyanasiyana, anasokoneza ndalama za boma. Anthu ake ndi omwewo, koma kuma radio station zoti anthu amene aja ali ndi milandu munasiya kuzikambatu.